A teraz, proszę Państwa, Zygmunt Nowakowski, ulubiony felietonista i gawędziarz emigracji. Tytuł: Słoneczko, śliczne oko. Temu lat wiele, bo z górą 16. Krocząc śladami Kordiana, wybrałem się do St. James's Park w Londynie, które jest miastem ogrodów. Z tych, co są w centrum stolic Anglii, St. James's Park jest jednym z mniejszych, albo może nawet najmniejszym, ale jest śliczny, o wiele piękniejszy niż ogromny Regent's Park, niż Hyde Park, niż ogrody Kensingtonu. Stosunkowo najmniej w nim sztuki ogrodniczej, a najwięcej natury. Byłem zdumiony widokiem pasących się owiec. W środku, w samym sercu Londynu, owce. Czarująca jesień. Struga błękitna przecina park, w wodzie pluskają się kaczki, mnóstwo innego ptactwa. Zapomniałem na śmierć, gdzie jestem. Było to w jakieś 3 miesiące po upadku Francji. Za sobą miałem dość długą, a niezbyt przyjemną przechadzkę od granicy francusko-hiszpańskiej aż do Lizbony, następnie podróż do Szkocji, ale okrężną, bo zawadziliśmy po drodze o Azory. Wreszcie mały port Greenock, potem Glasgow i w końcu Londyn. Miasto dla mnie, krakowiaka, stanowczo zbyt obszerne i straszliwie, aż po dzień dzisiejszy obce, nieprzytulne. Ale w tym nieprzytulnym, obcym mieście znalazłem St. James's Park i na jego widok powtórzyłem z pamięci wiersz Słowackiego. A ten ogród, czarowna sielanka Londynu, jak ustęp złoty w nudnym ginie poemacie. Sielanka Londynu. Słowo sielanka w znaczeniu utworu literackiego zawdzięczamy Szymonowicowi, który przy swym nazwisku zaznaczał, że jest lwowiakiem. Przyjechawszy do Aten Królestwa, czyli do Krakowa, zapisał się na studia uniwersyteckie jako Simon Simonis Leopoliensis, czyli Szymon, syn Szymona, lwowiak. Szymonowicz dał nam sielankę. Śliczne słowo, które w znaczeniu literackim liczy sobie dzisiaj 3,5 wieku. Sielanka zastąpiła znakomicie obce wyrazy jak bukolika, idylla albo ekloga. Sielanka sławi życie sielskie, wiejskie, spokojne, pozbawione burz i wielkich namiętności. Życie, którego ideałem jest to, co Rzymianie zwali aura mediocritas. Na polskie przetłumaczył ten zwrot Kazimierz Brodziński słowami szczęście w ograniczeniu. Brodziński w 200 lat po Szymonowicu napisał sielankę pod tytułem Wiesław. I ten Wiesław jest jednym z najprzedniejszych ogniw w długim, złotym łańcuchu sielanek, które wiją się przez całe piśmiennictwo nasze, począwszy od Szymonowica, aż po pana Tadeusza, aż po w Szwajcarii Słowackiego. Szymonowic wymyślił słowo sielanka, natomiast nie wymyślił tego rodzaju literackiego, który znany był od dawna starożytnym Grekom i Rzymianom, jak znany był później we Włoszech, Hiszpanii czy Francji. Ale Szymonowic nadał sielance, czyli bukolice, eklodze, idylli, charakter szczególny, głęboko, szczerze polski. Mickiewicz żartował sobie, kpił trochę pisząc: nasz naród scen okropnych, gwałtownych nie lubi. Śpiewać na przykład wiejskich chłopców zalecanki, trzody, cienie. Sławianie, my lubimy sielanki. Owszem, lubimy, kochamy sielanki, tak jak Szymonowica, obu Zimorowiców, Karpińskiego, Kniaźnina, Brodzińskiego, albo właśnie Mickiewicza, który dworując sobie w Dziadach z sielanek, przecież napisał najwspanialszą sielankę pana Tadeusza. Sielanka zaszczepiona przez Szymonowica przyjęła się na gruncie Polski i zaczęła wydawać szlachetne owoce. Trafnie pisze wspomniany Brodziński. Polacy, mogę powiedzieć, po te okrycie najprzód zrozumieli idylle. I dlatego ten rodzaj poezji jest u nich zupełnie oryginalnym i narodowym. Rolniczy naród przezwał swoje idylle polankami, sielankami, od pola i siola, w których malują poeci małe towarzystwa najbliżej natury żyjące. Ileż miłości natury zawarł Szymonowic w swych sielankach.
Skowroneczku, już śniegi na polach nie leżą, już do morza rzekami pienistymi bieżą, a tyś rad i ku niebu wzgórę polatujesz i garleczkiem krzykliwym wdzięcznie przepierujesz. Jaskuleczku, jużeś się na świat ukazała, jużeś ożyła, jużeś z wody wyleciała. Za tobą dni wesołe i wietrzyk powiewa, za tobą i słoneczko cieplejsze dogrzewa. Szymonowic pełen jest słońca, słoneczka, o którym pisze: słoneczko, śliczne oko, dnia oko pięknego. I od tego słoneczka blask poszedł ogromny na całą naszą poezję, która zresztą od samego zarania, od Reja, wielbi urok wsi polskiej. Kochanowski mówi: wsi spokojna, wsi wesoła. Echem zaś odpowiada mu wiele lat później Wyspiański: ale tu wieś spokojna, niech na całym świecie wojna, byle polska wieś zaciszna, byle polska wieś spokojna. Ileż pogody, ile spokoju u Szymonowica. Sroczka krzekce na płocie, będą goście nowi. Sroczka czasem omyli, czasem prawdę powie. Sroczka krzekce na płocie, pannie się raduje serduszko, bo miłego przyjaciela czuje. Jedzie swoją drużyną pańc urodziwy, pańc z dalekiej strony, koń pod nim chodziły, koń lysy, białonogi, rząd na nim ze złota. Panno, gotuj się witać, już wjeżdża we wrota, już z koni posiadali, wszystko się po dworze rozśmiało, jak niebo od wesołej zorze. Czytam i wszystko się we mnie rozśmiało, jak niebo od wesołej zorze. Bom się poczuł nagle jak w Polsce, bom oczyma Szymonowica ujrzał skowronka, jaskółkę i sroczkę, bom spostrzegł dawno, strasznie dawno niewidziane rzeczy, więc pasiekę, zagon pszenicy, sierp, kosę, dzban, wierzby, a przede wszystkim słoneczko, śliczne oko, dnia oko pięknego, więc to, czego nam w tej mglistej, przebogatej, przeludnionej Anglii tak bardzo brak na co dzień. Tu zresztą nie ma wsi w naszym polskim znaczeniu. Cała niemal Anglia to miasto przy mieście, dom przy domu. Drogi? Nie, tu raczej są nie drogi, lecz ulice, po których śmiga bez przerwy sznur niekończący się samochodów. Tu nie ma wsi, którą maluje Szymonowic, i nie ma słoneczka. Język tubylców, chyba bezspornie najbogatszy ze wszystkich języków świata, unika zdrobnień, wyrazów spieszczonych i na próżno szukalibyśmy w oksfordzkim, olbrzymim słowniku słoneczka, albo jabłonki, albo wietrzyka, albo sroczki, która u Szymonowica krzekcąc zapowiada gość. U niego wszystko jest jakieś delikatne, subtelne, miękkie, łagodne. Oto w sielance pod tytułem Zalotnicy młody zakochany pasterz mówi do swej trzody: owieczki, lekko następujcie, śpi tu piękna Nera, spania jej nie psujcie i trawkę cicho szybcie i cicho stąpajcie. Lekko, owieczki moje, lekko następujcie. Przyjdź, wietrzyku chłodny, przyjdź, wietrzyku, i czyń jej sen wdzięczny, łagodny. Pozwalam ci włosy obwionąć na czele. Pozwalam, ach, niestetyż. Ty w ucho śmiele możesz poszemrać, możesz i wargę całować, a ja, nieborak, muszę przyjaźni folgować. Lekko, owieczki moje,
lekko postępujcie, spania jej nie psujcie. Z tego samego ducha wywodzi się w prostej linii także Lwowiak, Bartłomiej Zimorowic i młodszy brat jego Szymon, zmarły w kwiecie wieku w 21 wiośnie. Pierwszy więc Bartłomiej śpiewa: komu kwiateczki kwitniecie, komu zapachy gotujecie? Ach, fioleczki me rumiane, dla kogo będziecie zerwane? Oj, wianeczku, luby wianeczku, komuż cię daruję w taneczku? Brat młodszy śpiewa: daj mi na milsza z głowy wianek rozmarynowy. Nie dasz li go w letniej suszy, sam się od słońca pokruszy. A tak od ciężkiego słońca, póki nie zwiędnie do końca, daj mi na milsza z głowy wianek rozmarynowy. Albo: czemu narzekają smutno moje strony? Czemu żałobliwie kwili flet pieszczony? Dla ciebie, nadobna Halinu, dla ciebie, kochana dziewczyno. Zanim w Wiesławie Brodzińskiego spotkamy się z drugą Haliną, dajmy głos innym poetom, których wielkim praojcem był Szymonowic. Oto Karpiński notuje rozmowę między Laurą a Filonem, zaczynając od słów: już miesiąc zaszedł, psy się uśpiły i coś tam klaszcze za borem. Pewnie mnie czeka mój Filon miły pod umówionym jaworem. Wezmę z koszykiem maliny moje i tę pleciankę różową. Maliny będziemy jedli oboje, wieniec mu włożę na głowę. Z szymonowicowską sroczką spotkamy się w wierszu Kniaźnina. Darmo mi, matko, stawisz krosienka, insza mnie teraz myśl wiedzie. Ach, pozwól raczej wyjrzeć z okienka, czyli mój Filon mi jedzie. Przez ten magajk jechać, mój miły, kiedyż twarz jego zaświeci? Ptaki się stamtąd nagle ruszyły, zapewne on to już leci. I sroczka z plotu skrzeczy na niego: cóż to, nie widać go jeszcze? Filonie, na blask wzroku twojego w ręce z radości zakleszczę. Otóż i widać, gość luby jedzie, sercu mojemu życzliwy. Miłość w te strony wzrok jego wiedzie, a pod nim igra koń siwy. Sroczka, ta sama, która krzekcze u Szymonowica, odzywa się także u Brodzińskiego w Sielance o Wiesławie i Halinie. Raz ostatni rozmaryny uwieńczycie skroń dziewczyny. Zielona ruto na grzędzie, nikt cię polewać nie będzie. Skromna chatka, choć uboga, zarządnością pomoc Boga. Sroka skrzeczy na jaworze, panna się stroi w komorze. Otwierajcie, przyszli goście i ochoczo w dom zaproście. Chociaż obcym bądźcie radzi, dobra nas tu chęć prowadzi. I tak dalej po nitce do klębka, do smutnego kurhanka Maryli. Tam u niemnowej odnogi, tam u zielonej rozlogi, cóż to za piękny kurhanek, spodem uwieńczon jak wianek, w maliny cierniej głogi. Boki ma strojne murawą, głowę ukwiecioną w kwiaty, a na niej czeremchy drzewo. Stąd, od kurhanka, już niedaleko, już bardzo blisko do tego, co Mickiewicz określił skromnie jako poema sielskie, więc blisko do Soplicowa, nad którym świeci nie słoneczko, ale słońce, potężne słońce, śliczne oko, dnia oko pięknego. Gawędził Zygmunt Nowakowski z Londynu.